Caan ah kan zapi ruahṭi dingin ka thimmi Baibal Cathiang hmasa bik ah ka rak rel ta lai. Hmun hnih a si lai. Hmunkhatnak cu phungthluk bia a ngan 11 a hme 24 chung ta kha a si lai. Mi pakhatkhat nih siang tein a ṭhenh lengmang hna i a rum chin. A dang pakhat nih tinsi in a um i herhbaunak lawng kha aa miak ko. Nun va siang law na rum lai. Midang kha va bawm hna law an bawmh ve hna lai. Cun pakhat kan catlang tar rak simi Luka thawngṭha a ngan panga a hme pali chung ta kha ka rak rel lai. Bia a chim dih in Simon cu a thawh i, Tithuknak lei ah khin na lawng hi hei thawn deuh law nangmah le na hawile nih khan nangmah le na hawile nih khan sur kha nga kha chep hna u tiah khan a ti hna. Tuzing caan ah lakhu caan hman ni ah thawngṭha chimnak caan ṭha ka hmu caah hin lunglawmnak tampi ka ngei. Pathian a min ka thangṭhat. Tuzing a sunglawi tukmi lakhu caan hman ni ah hin hmasa bik a kan hruaitu kan nu Pastor Helen Suibor nih hin thawngṭha chim ding a rak si natein a dam deuh lo caah khan tuzing ah amah caan ah keimah ka rak chimnak hi a rak si timi te kha hmasa bik ah hin vun langhter ta ka duh. Lakhu kan i hruainak ah hin Pastor Suibor nubu hruaitu a rak si i 1998 August thla ni 8 ni ah khan nubu hruaitu a rak si i nubu hna khuakhan lairelnak thawngin ngakṭah kan fale hi HBC zong nih rak zohkhenh u si tiah khan khuakhan lairelnak kha a um bantukin kum 1998 in hramthok hi a rak si. Hram a kan thok piaktu Pastor Helen Suibor cung zongah nihin ni ah upat hmaizahnak kan pek. A cungah hin lunglawmnak tampi kan ngei. Ngakchia ngakṭah kan i zohkhenhnak hi kum 20 le kum hnih a si cang. Kum 20 le kum hnih chung Pathian nih lam a kan hruai i dawtu nu le pa u le nau, zumtu nu le pa u le nau kan zapi te hmunkhat tein kan fale cawmkennak ding caah a si kho chungin kan kut kan samh cio i phaisa lei zong in siseh, thilpuan lei zong in siseh, ngandamnak lei si le ai zong in siseh, fimcawnnak lei i cawnpiak ding siasiama te cung zong ah siseh, cun a dangdang a phunphun in thlarau lei in an ṭhan khawhnak ding ca zong ah siseh, a phunphun in thazaang lungthin ruahnak zeizong vialte fale ta ca a chuahtu pumpak pakhat cio nan cung zong ah hika hmun tein upat hmaizahnak kan in pek hna. Nan cungah hin lunglawmnak tampi kan ngei timi kha chim ta langhter ta hmasa hi ka duh. Kum 20 le kum hnih chung hi dirhmun tiang kan dir khawhnak zong nanmah nan i tel ruangah, nanmah nih nan kan bawmh i thazaang nan rak chuah cio ruangah, lungrual tein rian kan ṭuanṭi ruangah hin nihin ni tiang kan fale zong serem tein hi dirhmun tiang in kan zoh khawhnak hi a rak si caah hin lunglawmnak tampi hi kan ngei. Fanu le fapa hi tampi hi an um i hika chungah kum 1998 in nihin ni tiang kan fale hi a ummi hi tampi an um. Cu chungah tanghra a ongmi an um, bawi degree a ngeimi zong hi tam a ngahmi zong tampi hi an um. Cu lawng si loin ramdang ka dang ah a phanmi zong an um, nupi vale a ngei ciami zong an um. Cun an nunnak le an sining zeizong vialte hi kan hlathlai i kan rak zoh ṭhan tikah hin dirhmun fek ah an dir cio, thluachuah Bawipa nih a pek cio hna timi hi kan hmu tikah hin Pathian a min zong kan thangṭhat i kan i lawm tuk hringhran. Kan fale vialte cung zongah hin ngandam lunglawm tein an umnak cio ah caan an hman khawh cio caah hin fale vialte cung zongah hin lunglawmnak tampi kan ngei timi zong hika hmun te hin langhter hi ka duh. Atu lio ah lakhu kan fale zohkhenhnak ah hin minung 26 an um i sayamah zohkhentu bik, boarding master kan ti i zohkhentu bik sayamah pakhat le rawlchuangtu pakhat tiah 28 kan um i a rak lut lai dingmi zong an rak um i cuticun nihin ni ah hin kan fale kan rak zohkhenhnak kha a rak si timi te zong nihin ni lakhu caan hman ni ah kan fale a tlamtling tein kan rak chimh khawh lo zongah a tlangpi tal in. kan fale zohkhenhnak te kha nihin nan sinah khan langhter le chim kan rak duhmi kha a si i committee he hmunkhat tein rianṭuan ṭimi kan rak si i tulio i Lakhu committee chungah hin secretary a kan ṭuanpiaktu hi Reverend C. Nei Rem a si i chairman a kan ṭuanpiaktu hi Saya Ram Hei a si. Committee chungah Pu Ni Khar, Pu Zung Za Thang, Pu Johan, Pi Bung Mung, Pi Sui Hlawn, Pi Par Cia hna kha an rak si timi te zong committee chungtel an min te zong nan sinah khan an hin caan hman ni ah hin langhter kan duhmi kha a rak si i hmailei kum 20 le kum hnih kan rak si cang i hmailei zongah HBC nih catlang kan rak tar bantukin a thuknak lei ah tiah hin catang catlang kan rak tar bantuk tein a thuk chin kau chin ngan chin in ngakchia i zohkhenhnak ah hin a kal khawhnak dingah nangmah le keimah nih hin kan kut kan rak samh ṭhan lai i ruahnak lungthin zong kan chuah ṭhan lai i lungrual tein kan fale hi hmailei ah milian mingan le misang pipi an chuah khawhnak dingah dirhmun fek in an dir khawh cionak ding zong kha i zuam chin hna usih. Thuk chin kau chin in rianṭuanṭi ṭhan ding zong kha nan sinah khan sawm le forh zong kha kan rak duh ṭhan. Lunglawmhnak hi tampi kan ngei. Nihin ni ah HBC kum khat chung i kan kalpi dingmi kan catlang cu a thuknak lei ah tiah hin Luka thawngṭha chung i Luka 5 chung ta kha cherhchan in tukum ah khan kan nunnak vialte zong a puan te kha si loin a thuk deuh in a ho paoh kan kal khawhnak dingah tiah khan thazaang kan laknak dingah kan rak ti i thawngṭha chimnak zongah thlacamnak zongah siseh kan nunnak zongah innchungkhar i pumhnak thlacamnak kan tuah zongah a thuknak deuh in zei thil kan tuahnak zongah khin a thuknak lei deuh in kan kal khawhnak dingah timi catlang tar he atu ah hin kan kal cuahmah a si i kan nunnak ah hin thazaang tampi a lakmi zong kan um. Kan nunnak Peter bantukin kan nunnak a thlengmi zong hi kan um. Cun a thlen khawh rih lo i a theih lawng a theih i a thlen khawh rih lomi zong hi kan um i tuahsernak in a lang khawh rih ter kho rih lomi zong hi kan um caah hin kan chimh lengmang lai i kan chimhmi chungin a chimhtu lila zong a nun a thlen i thuk chin ah a kal khawhnak dingah a ngaitu lila zong a tam deuh an ngai i a thuknak ah an kal khawhnak dingah hin tuzing caan zongah a thuknak lei ah timi tlangtar in nan sinah khan thawngṭha chimh ṭhan ka duhmi kha a rak si. Jesuh Bible kan rak zoh a si ahcun cun nihin ni kan nunnak zong ah hin kan rak zoh a si ahcun Jesuh hi a phunphun in Jesuh zultu hna hi a phunphun hi an rak zulh cio timi kha kan rak hmuh khawhmi a rak si. Zeitindah an rak zulh khawh ti si cun a cheu nih cun misang milian mingan sang duh ah khan Jesuh kha an rak zulh tiah khan kan rak hmuh khawh. Bible chung zongah khan Mark a ngan 10 a hme 37 kan rak rel a si ahcun kan rak rel a si ahcun Zebedee a fale pahnih John, James an pahnih hna zong nih hin Bawipa bawi ṭhutdan na ṭhu tikah hin na kehlei le na orhlei ah khan kannih zong ya ṭhu kan ti lai cu a sangnak ah khin rak kan ṭhutter ve tiah khan an rak hal. Cucaah cun a cheu nih cun Jesuh kan zulh kan ti zongah Jesuh kan zulh kan ti cun reng sang duh ruangah khan Jesuh kan zulh caan zong kha a rak um timi kha hi James le John kong zongah khan kan rak hmuh. Cun a cheu nih cun phaisa phaisa duh ruangah khan Jesuh kan zulh caan zong kha a um. Jesuh a zulhmi zong kha an rak um. Matthai a ngan 26 a hme 15 kan rak rel a si ahcun Judah Iskariot kong hi a rak si i Judah Iskariot nih hin a bawipa bak a si komi a daw tukmi a bawipa kha phaisa a duh tuk ruangah paisa 30 in a zuar. Cucaah cun kannih zong nih hin kan nunnak ah hin Jesuh kan zulh kan ti ko nain Jesuh kha kan thim lo i kan phaisa duhnak in a vei tampi cu phaisa kan duh ruangah Bawipa nih thluachuah kan hmuh khawhnak dingah tiah khin Jesuh kan zuar caan le kan duhmi kha khi pakhatnak ah chia in paisa kan duh i kan duh i i kan zulh caan zong kha a rak um. A cheukhat nih cun phaisa duh zongah khan a zulhtu zong kha an rak si i Judah Iskaria bantukin cun a cheukhat cu Luka 5:15 hi kan rak rel a si ahcun Jesuh cu a min a thang tuk i Nazareth khuami Jesuh tiah khin a min cu a rak thang tuk tikah khan mah kha ahodah a si hnga tiah khan thei duh ah le a bia chimmi kha zei ruangah a si hnga, zeidah a si hnga tiah khin ngai duh, thei duh sawsawh ah lungthin takin a thuk kha si loin thei duh sawsawh ah le dam lomi nih hin damnak hmuh duh ah khan Jesuh kha an rak zul ti kha si. Cun Luka ṭhiamṭhiam ah kan rak rel a si ahcun a cheukhat nih cun thawngṭha theih duh taktak le Jesuh nih a chimhmi thawngṭha theih duh le ngai duh taktak ah khan an rak zul a ti. Phungthluk a ngan pariat a hme 24 kan rak rel a si ahcun zeitindah um ti a si ahcun na bia kha a ngai i ka kutka ka bia kha a ngai i ka kutka nifa a um i ka inn pawng i a ka hngakmi cu mi lunglawm an si a ti. Ka inn pawng i a ka hngakmi cu mi lunglawm an si tiah khan a rak ti. I cucaah cun Jesuh zultu hna hi phunphun in kan rak zulh. Nihin ni ah hin kannih tah zei bantuk phun in kan Bawipa Jesuh hi kan dawt ruangah maw thawngṭha ngai duh le thawngṭha theih duh le ngai duh ruangah maw kan zulh, a zei ruangah Jesuh khi Khrih hi kan rak zulh ve? Nihin ni ah Jesuh cu kan rak zulh cio kan ti. Kan zulh ning kha zei bantukin Jesuh Khrih kha kan zulh? Bible chungah cun ka pawngah a ummi paoh cu lunglawmmi an rak si tiah khan a rak ti bantuk tein zeiindah kan zul timi te kha hmasa bik ah kan nunnak ah khan i check ṭhan u si ti hi sawm kan duh hna. Luka thawngṭha nih a kan cawnpiakmi cu tithuknak ah rili kong, Galilee rili kong kha tam deuh hi a kan cawnpiakmi kha a si. Rili kong, rili kong a si tikah tithuknak lei ah rili ti tikah khan ho paoh nih hin kan nunnak ah a thuk kan ti tikah cun ṭih a nung tuk ti khi thei colh khi si. Rili pi kan ti tikah cun zeitluk in dah ṭih a nung timi kha ho paoh kan nunnak ah khan a um cok kan ruah colhmi kha a rak si. Genesis 7 kan rak rel a si ahcun, cun Job 28 14 kan rak rel a si ahcun cu chung zong ah khan zeitindah um ti a si, rili thukpi, rili ṭih a nungpi, rili a thukpi ti khi a chim duhmi kha a rak si timi zong kha khi a rak langhter. Cun Salm 42 chungah khan kan rak rel a si ahcun rili pi hi a ti pakhat le pakhat an i chawn a ti. Rili pi a awn kan ti tawn i rili pi thawng a thang kan ti tikah ṭih a nung tuk timi kha theih colh kha a rak si. Cucaah cun rili pipi kha pakhat le pakhat an i chawn ti a ti tikah rili pi hi zeitluk in dah a thukmi rili pi, a nganpi rili pi khi zeitluk in dah ṭih a nung timi kha theih colh khawh kha a rak si. I cu bantukin Daniel hika Bible chungah um lomi a dang Daniel le Biathlam cauk chungah hin kan rak rel a si ahcun rili pi chungah sahrang khi a um a ti. Rili pi cu a mui sahrang hi a um ti si. Sahrang cu zeitluk in dah ṭih a nung? A muimi hi zeitluk in dah a ṭih? Rili pi cu ṭih a nung, a mui sahrang hi a um ti khin an rak ruahnak kha a rak si. Cucaah cun Peter zong nih hin cu bantukin a thukmi, a thuk tukmi, ṭih a nungmi sahrang a ummi rili thukpi, ṭihnungmi a awnmi pi, ṭih a nungmi chungah khan a zumhnak nih khan, zumhnak nih khin vulei a teinak ding caah khan Peter zong Jesuh Khrih nih khan a rak auhnak, amah cu bantukin ṭih a nungmi pi kha a zumhnak in vawlei ṭihnungmi vialte kha a tei khawhnak dingah a rak auhnak le Peter sinah khan a rak langhnak kha a rak si timi zong kha kan rak theih khawhmi kha a rak si. Cu lawng si loin Ezekiel 47 chung hi kan rak rel ṭhan a si ahcun biakinn pakhat a um a ti. Mah biakinn tangah cun tiva a luang a ti. Mah tiva a luanmi cu a ti, mah tiva pakhat a luang i sermi thil kha an nung. Tiva a luang i a phaknak paoh ah khin sermi thil cu an nung dih a ti. Cucaah cun Khrih zumhnak cu a luangmi nunnak tiva bantuk hi a rak si. Khrih i zumhnak cu a luangmi nunnak tiva bantuk hi a rak si a ti. Mifim Aristotle timi hi ho paoh nih kan rak theih dihmi a rak si i cu pa nih a chimmi pakhat cu zeitindah a chim ti si cun mi pakhat hi a ti, amah ca lawngah a ruat a si cun a hme tuk a ti. Asinatein a rualchan cingla a innchungkhar ca a ruat ahcun a ngan deuh a ti. A miphunpi caah kaupin a ruat ahcun a ngan tuk cang, a ngan tuk cang ee tiah khan a ti. Kanmah ca lawng kan ruat ahcun kan hme tuk a ti. Cucaah cun Peter zong hi Galilee rili hmete kan hei ti ko lai. Meng 13 meng riat lawng a kau a sau meng 13 a hmemi Galilee rili chung ngatlaitu bawah ngatlaitu dirhmun in a hmete in a ṭuanmi chungin mitlaitu ah khua le ram kip ah va kal in thawngṭha chim in karhtertu le a muimi le a ceunak ah khan cangtertu dingah khan Bawipa nih Peter kha a nun kha thlen i cu bantuk vialte kha tuahter dingah a kaupi in rianṭuanter dingah khan Peter kha a rak fialmi a si. Cucaah cun Judah pawl nih an rak ruahmi cu Satan rianṭuannak vialte a muinak vial Satan rianṭuannak vialte kha cu Satan rianṭuannak vialte cu muinak tiah khan an rak ti. Pathian i rianṭuannak Pathian cu ceunak a si tiah khan an rak ruah. Cucaah cun rilipi a thukmi zeizong vialte a mui ṭih a nung ti kha an ti. Cu bantuk vialte kha Pathian thawngṭha le Pathian nih Pathian thawngin zei paoh kha tei khawh dingin kha mah kha Peter sinah khan a rak chimhnak kha a rak si timi te zong kha hmasa bik ah hin langhter ka duh. Galilee rili chung hi an rak chim ah hin ca an rak ṭialmi chungah khan Galilee rili ah hin lawng hi thong li a um an ti. A tam taktak. Mah rili hi a ngan tuk si lo nain thong li hi a rak um a ti. A lawngmi zong an um, lawng lomi zong an um. Tikam ah ke lawng tampi a dirmi zong hi tampi hi an um ti si. Cu chungah khan caṭialtu nih pakhat a rak timi cu ti ti Galilee rili pawng ah khan lawng hi tampi an um. Cu bantukin Khrihfa mi zong hi kan rak si ve ti. Tili chungah paih si loin lawng kha tikam ah a dirmi bantukin Khrihfa hi kan tam a ti. A thuknak lei ah si loin a par pavuan, zumnak thuk ngei si loin a par pavuan i zumtu, a ṭuh, a sit si loin a ṭuh Khrihfa hi tampi hi kan um a ti. Rili kam ah kan dir sawsawh, kan cuan sawsawh, Khrihfa cu kan si ko, kan cuan sawsawh, kan i paih lo, kan i biatak lo. Thlarau le biatak in Pathian cu kan biak lo, kan i biatak lo. A lenglei ah kan um dih, tiva kam ah khin kan um dih. Lawng tampi hi an um ko na tein, lawng tampi an um i ti chungah khan a kal lomi tampi an um. Cu bantuk hi kan rak si tiah khan a ti. Cucu a hmaan taktakmi a si. Nihin ni kan nunnak ah hin i cu chungah khan Luka panga pakhat in kan rak rel i a dongh tiang hi kan rak rel a si ahcun zeitindah um ti si a lawngmi lawng pahnih a um a ti. Panga pakhatnak kan rak rel a si ahcun a lawngmi lawng pahnih hi a um a ti. Jesuh nih hin a lawngmi lawng hman lawng kha a duh. A lawng lomi kha cu hman a duh lo. A lawng caah Simon lawng kha a rak si i Simon lawng kha a lawng i Jesuh nih hman a duh caah khan Simon zong nih a hlat nih a hmanter ve. A lawngmi lawng zong lawng kha Jesuh nih hman a duh. Kan nunnak ah hin a vawlei cung i chaw le va le a dangdang a phunphun nih kan nunnak ah khin a khat tuk a si ahcun kan lawng lo ahcun Jesuh nih hman a kan duh ve lo. Lawngmi a lawngmi lawnglawng kha Jesuh nih khan hman a duh ve. Vawlei cung i thawngṭha chim thiam a min a thangmi evangelist Spurgeon nih khan a rak timi cu hlasa thiamtu ngaknu sinah khan a va leng i kei thawngṭha ka chim lai, nang na aw a ṭha tuk i kha hlasak dih hnu ah hlasak in thawngṭha kha hlasanak in na ka bawmh lai tiah khan a rak ti. Cu tikah khan nunte nih a timi cu kei cu va ka ngei rih lo, ka no tuk rih, va ka ngei rih lo, si kho lo tiah khan a rak el. Cu tikah Spurgeon nih a timi cu laphak na ka serpiak kho hnga maw ti kan serpiak kho lai ti laphak cu a serpiak i thaw tein a pek. A pek i laphak cu a din a din i a tone kha a tan tikah mah ngaknu te kha a pek. Din ve a ti. Mah ngaknu te nih cun zeitindah a ti ti si cun na ka serhsat tuk. A ṭhami na din, a ṭha lomi cu zeitindah ka din duh lai tiah khan a ti ti. Cu bantuk hi a si te. A ṭhami lio ah khan ho paoh nih kan duh. A tonne cu hohmanh nih an duh lo a ti. Pathian nih hin kan nunnak kan thiam lio, kan ṭhawn lio, kan si khawh lio, kan fim kan thiamnak, kan thi khawh lio, kan zeizei zong vialte lio ah hin Bawipa nih hman kan huh duh i zeihmanh kan si ti lo nak ahcun hman awk zong kan ṭha ti lo. I cucaah cun hi te hi Spurgeon nih a rak timi te zong kan nunnak ah hin a kan cawnpiakmi pakhat kha a rak si. Cun Luka a ngan panga a hme pathum kan rak rel ṭhan a si ahcun Jesuh nih lawng ṭhial a fial a ti. Lawng kha ṭhial u a ti. Lawng ṭhial a fial tikah cun tikam ah lawng cu an chiah liangluang i an chiah tikah khan a Peter Simon te zong an lawng cu tikam ah khan an rak chiah ve tikah khan a cheukhat lawng cu hri zong nih an hreng kho lai. Khi ti lei ah kal khawh lonak dingah cun lung zong nih a kham lai, thing hram zong ah khan a um lai. Cu vialte kha a um i rili a thuknak lei ah ṭhial a fial tikah khan annih cu vialte kha an lak dih lai i cu vialte thinghram nih a dawnkhanmi vialte a dangdang vialte zong kha an lak dih lai i cucu Simon nih cun Jesuh nih a fial bantuk tein a lawng kha an thawn i rili chungah khan an thawn i cu tikah khan lawng ah an cit i cu hnu lawng ah Jesuh nih khan thawngṭha a chim kho. Kan nunnak ah hin a kan ṭemṭawntu hi tampi hi a um. Zu nih maw a kan ṭemṭawn lai, kuak nih maw? Atu bantukin Jesuh zultu hna phunphun te kha phunphun i a kan ṭemṭawntu hi a tam tuk lai. A kan ṭemṭawn tuk lai i keimah timi lungput zong nih a kan ṭemṭawn ko lai. A kan ṭemṭawn lai mah ṭemṭawnmi vialte kha zapi tein kan hlawt ta hnu lawngah khan kan lawng kha kan thawn khawh lai. Cu lo cun a khammi vialte kha pheh lakpiak dih lawngah khan lawng kha thawn khawh si. Cu bantukin kan nunnak ah khan a kan khamtu vialte lawng kha mah kha kan kan khamtu vialte kha kan lak kan hrawh dih lai i I cu duh dih hnu lawngah Jesuh nih a kan cit khawh lai. Thawngṭha timi thlarau biatak in Pathian kha kan biak khawh lai. Cucaah cun lawng zong phenmi vialte kha a phenmi vialte kha an lakpiak i a thawn i cutin thawngṭha kha a rak chimh khawhnak kha a rak si. Cun panga pali le paruk kan rak rel ṭhan a si ahcun Jesuh nih Simon kha nawl a pek a ti. Na lawng thawn deuh a ti i na lawng kha thawn deuh tiah khan nawl a pek bantukin Simon nih khan a ka si kho lo ti khan a ti lo i a ti bantukin nawl a pek bantukin a lawng kha a thawn i nga tampi kha sul an cheh i nga tampi kha an tlaih i Jesuh umnak ah cun thlawh a tling. Jesuh nih khan nawl pekmi a ngai i an tuah ahcun hlawhtlinnak kha a rak sinak kha a rak langhtermi kha a rak si. Cu lawng si loin panga le paruk kan rak rel ṭhan ahcun an sur cu tleh dih hnik aa zal a ti. Nga kha a tam tuk lawmam caah khan an sur kha khi an sur kha tleh dih hnik aa zal tiah khan a ti. Cu bantukin kan nunnak kha thawngṭha Pathian nih a kan dawtnak thawngṭha thlarau biatak in Pathian hi kan biak i thawngṭha nih kan nunnak kha a ciah tuk a si ahcun kan nun thlun vialte kha a tlek dih. Kan nun hlun vialte kha a tlek dih i cu nih cun kan nun hlun vialte kha a tlek dih i nunning thar in hram kan thok khawh. Cu lo a si ahcun kan nun hlun vialte hi a tlek lo a si ahcun Pathian kha thlarau le biatak le na nunnak dihlak na thazaang na ruahnak in na biak lai tiah kan timi kha kannih kha kan rak si kho lai lo. Naaman ralbawipa hi thinghmui zawtnak kha a ngei. Thinghmui zawtnak hi a ngei, a lungre thei tuk. Prophet Elisa nih Jordan tiva vei sarih van hnim law tiah khan a ti tikah khan a har tuk, ralbawi ca cun a har tukmi a si ko. Mah bantuk i Jordan tiva te hna i vei sarih van hnim cu amah ca a har a si natein van hnim tiah khan nawl a pek i nawl a va ngaih ve i vei sarih an hnim ruangah a zawtnak vialte kha a dam dih a ti. Cucaah cun Pathian nih tuah u, tuah hlah u a kan timi hi kan zulh i tuah u kan timi kan tuah i an nawl pek bantukin kan zulh a si ahcun kannih caah khin kan damnak zong hi a si, kan tlamtlinnak zong hi a rak si timi zong kha hika Luka chungah khan a kan cawnpiakmi chungah khan vun chim ṭhan ka duhmi si. Cun a tanglei ah a hawile kha rak ka bawm u tiah khan an kut a kut an hei zoh hna te. Nga tampi kha an rak tlaih cang caah khan a hawile kha rak ka bawm u tiah khan a kut kha rak zoh hna tiah khan a ti. Mi tampi cu thluachuahnak hi tampi kan hmu tikah hin kan thluachuahnak hi innpa chakthlang zong nih a kan theih sual lai ti kan phan. Kan thluachuah Pathian nih thluachuah tampi a kan pek i hi mi hrawm hi kan duh lo. Motor kan ngei zongah mi cittar kan duh lo. Phaisa tampi kan ngei zongah mi sifak tampi kan hmu ko zong bawmh kan duh lo. Facang hi tunkua tunghra kan chiah i mi zong hi bawmh kan duh lo. Kanmah nih kan khim i mi sifak hi pek kan duh lo. Thilpuan cu hruk cawk lo kan ngei. Mi cu hruk awk hmanh an ngei lo. A tlek tein an um mah zong kha bawmh kan duh thlei lo. Cu bantukin Pathian thluachuah a kan pekmi paoh hi mi hrawmh hi a duh lomi hi tampi hi kan um. I cucaah cun hika hin Peter cu Peter cu a hawile pawl kha a thluachuah kha anih cu Bawipa nih thluachuah a pekmi Bawipa nih nga tampi kha a pek i cu bantukin nga tampi a pek tikah khan amah lawng si lo a ti. Zumtu mi hmasa hna hi an nunnak lamkaltu zumtu mi hmasa hna lamkaltu hna an nunning hi kan rak zoh a si ahcun a ti. Thilpuan zong an i hrawm, eidin zong an i hrawm, a zeilei paoh hi an i hrawm dih, an i daw tuk an ti. An i daw tuk caah khan zumlotu nih khan an hmu tikah khan aw annih zong nih hi hi bantukin an ummi cu an i nuam tuk an i daw tukmi kha an theih tikah an sinah khan an rak ra i hi hna hi zumtu hna an nunning hi a va dawh ve a va ṭha ve an ti i zumtu ah khan an va cang i zumtu hna kha zor chin si loin zumnak lei ah khan a karh chin a ṭhawng chin timi zong kha hlanlio i zumtu an nunning kha a kan cawnpiak. Cucaah cun nihin ni ah hin kannih zong hi kan nunnak ah hin Pathian nih thluachuah a kan petu a kan pemi vialte kha mi kha i hrawmh dingah kan sawm hna. Phungthluk 11 24 ah khan kan rak rel bantukin nihin ni cu HBC lakhu caan hman ni a si i kum 20 le kum hnih HBC lakhu kha kan fale kha kan zoh cang. A liamcia kum 20 le kum hnih hmanh ah ṭha tein kan zohkhenh i pehzulh in kan zohkhenh khawhnak ding caah cun kan kut khi kan i samh cio a hau. Pathian nih a kan dawtnak kan thluachuah kan hmumi cio hi kan fale caah hin kanmah le thil ti khawh tawk in kanmah le pek khawh tawk in kan kut kha kan i samh ṭhan ding zong kha a biapi. Phungthluk ahcun mi cheukhat nih cun a cheukhat nih cun siang ngai in an pek a ti, an rum chin a ti. A cheukhat nih cu siang ngai in an pek i an ngeihmi kha siang ngai in an pek i an rum chin. A cheukhat nih cu tinsih chih in an um caah khan herhbaunak lawng kha an khat a ti. Nun va siang law na rum lai a ti. Midang kha va bawmh law an bawmh ve lai a ti. Cucaah cun kannih zong nih hin nihin ni ah Bawipa Jesuh Khrih nih a kan cawnpiakmi cu mi nun va samh ding, sifak santlai lo te kan cawm kan kenmi tete zong kha va bawmh rih ding, va pek rih ding, kan innpa chakthlang siseh, kan sang le kan veng zong ah siseh, a harmi mah bantuk tete zong kha va samh ding kha nihin ni ah Bawipa nih a kan fialmi kha a rak si. Cu ban cun lawng pahnih khat lakin nga kha nga pahnih kha khat lakin nga pakhat pahnih kha an tlai timi kha kan hmuh rih. Cucu chim duhmi cu zeidah si ti a si ahcun Peter lawng kha Jesuh Khrih nih hman a duh ruangah khan Simon nih cun ka siang lo a ti lo i a lawngmi lawng kha Jesuh nih khan a hman caah lawng pahnih khat lak kha thluachuah nga kha khat lakin thluachuahnak kha a hmu ṭhan. Bawipa nih a kan hman a si ahcun a let tampi in Bawipa nih hin thluachuah a kan pe ṭhan lila. I nga tampi kha a tlaih tikah khan Simon Peter cu ka sual tuk a ti. Bawipa hmai ah khan a khuk a bil i a bia, ka sual tuk, rak ka kaltak ko tiah khan a ti. Nga tampi nga tampi a hmuhmi kha kannih sisala cu zeitindah kan zuar lai, cui zeizat kan ngah lai, zeizat kan zuar lai, ala kan rum tuk lai, hi zat zat liangluang ti khan nga lawng te ah khan kan buai lai. Anih cu a si lo, a sualnak ah khan a buai cang. Nga tampi a tlaih i nga vialte kha a kaltak. A nga kha a ruat ti lo. Bawipa lei ah a sualnak kha a buai cang. Aw, kei cu mi sual ka si. Zeihmanh zong ka si lo, ka sual ti ah khan aa hmu tikah amah le amah kha aa tlaih cang. I Pathian hmai cun cu tikah anih cu Jesuh nih khan nang cu ngatlaitu na si ti lo mitlaitu ah tiah khan a nunnak kha a thlennak kha a rak si. Cun Peter nih hin amah le mah kha aa tlaih cang. Nga vialte lakah a ngan bikmi cu kanmah hi kan rak si. Kanmah le kanmah kan i tlaih lawng ah khan mi kha kan va tlaih khawh ve lai. Kanmah le kanmah kan i tlaih khawh lo ahcun mi cu zeitindah kan va tlaih khawh lai? Peter nih mi tampi ngatlaitu in minung tlaihtu a si khawhnak ding caah cun Bawipa nih hin a phunphun in a thuknak lei ah a ti a phunphun in Pathian he an i ton i an nunnak kha a rak thlen i cuticun mi tampi tlaih khawhnak ding ah hin Pathian he an i tonnak le an nunnak kha a rak thlennak kha a rak si. Cu bantukin kannih zong nih hin kan nunnak ah hin ke a tam kanmah le kanmah kan i tlaih lawngah mi tampi kan va tlaih khawh ding kha a rak si i Peter nih nga tampi tlaihmi a buai ti lo i amah sualnak tu kha a buai. Mi kannih mi kongah mi sualnak kongah kan buai tuk ding khi kan si ti lo. Kanmah le kanmah kha aw misual ka si, santlai lo ka si ti hi kanmah le kanmah kha kan i buai dingmi kha a biapi. Peter zong amah le a nga khan a buai lo. Amah kha amah le mah a sualnak kha a buai. Cucaah cun Bawipa nih a thianter i a nunnak kha a thlen i ngatlaitu ah khan a nunnak kha a rak thlennak kha a rak si. Cun Peter nih a tang bik ah cun hleikhatnak ah cun Peter nih zeizong vialte kaltak in Jesuh kha a zul a ti. Nga vialte khal kaltak in Jesuh kha a rak zul a ti. Voi tampi cu Pathian nih thluachuah a kan pek i tu telephone te hna zong tu chan ah mu a tampi chungah inn le lo te a kan pek, cycle zong set kari a phunphun lak Pathian nih laksawng a kan pekmi hi a tam tuk i mah chungah hin chim ka duhmi cu telephone kong. Mah i telephone kong kha a si i hi tluk i a kan pekmi hi telephone hi a hmen a ngan in telephone a ngei lomi hohmanh kan um lo. Telephone cu kan ngei dih tikah khan mi pakhat le pakhat hi kan i fellowship kho ti lo, kan i daw kho ti lo. Telephone lawng te kan duh, telephone lawng te kan duh, Facebook lawng te hi kan tongh. Mi nih eh, na rak ra cang maw tiah kan thei lo. Facebook kha kan tok i mi zong kan thei ti lo. Rawl na ei cang ma kan ti kan thei lo. Telephone lawng te hi kan deh. A zei lei paoh ah telephone lawng te mi inn ah kan va leng, mi inn ah leng ding ti zongah mi inn ah kan leng lo, telephone in kan i chawn. Bible hmanh ah hin mah Bible hi kan duh ti lo. Telephone chung i Bible kan khumh i Bible kha kan rak rel cang. Ka huat bikmi siama na nei na huat bikmi hi tu lio ah zei dah si tiah khan kan ti. Pastor pawl nih thawngṭha an chim tikah telephone in Bible an relmi hi ka huat bik ka ti. Nangmah zong na rel ko tiah khan an ka ti. A si kho men, mithi inn ah khan ka rak rel caan zong si kho, khua ka hmu lo i. Ka hei ti duhmi cu telephone hi a caan caan ah Pathian Pathian Satan nih hin telephone hman in Pathian mithmai a kan phentertu zong hi an rak si kho. Kan thil le ri zong hi Satan nih hmang in kan mithmai a kan phentertu zong khi an rak si kho. I cucaah cun fapa tlau pa zong hi a pa sinah a pa cu a rum tuk i a pa sinah ro kha a hal tikah khan a pa nih cun ro kha a cheu. A cheu tikah khan ro a hmu dih hnu ah khan a pa sinah khan a um lo i a pa inn in a chuak. Pathian nih thluachuah rak kan pe law tiah kan hal kan hal kan hal i thluachuah tam tuk a kan pe tikah mi hmenh hrawm duh lo. Thluachuahnak ah khin kan buai. Thluachuah petu hodah si tiah hin kan buaipi ti lo. Thluachuah a kan petu hodah si? Kan thluachuah mi maw, thluachuah petu maw nihin ni ah hin hodah kan buaipi deuh? Timi te hodah a biapi deuh timi zong nihin ni ah hin kanmah le kanmah i check ṭhan u si ti hi ka duh. I fapa tlau pa cu ro vialte a nga dih hnuah a pa inn a chuak. Kan nunnak ah hin Bawipa thluachuah kan hmu cang ka ten Pathian sinah lunglawmnak bia chim lunglawmnak bia kha chim thiam u sih. Pathian thangṭhat u sih. Mi nun i hrawm u sih. Mi bawmh duhnak le mi pek duhnak lungthin zong kha ngei u sih timi te zong kha chim ka duh. I Bible kan a donghnak ah Peter nih a tlaihmi nga nakin Jesuh kha a duh deuh. Peter nih a tlaihmi nga vialte cu a kaltak i mah nakin Jesuh kha a duh deuh. Jesuh kha a thim deuh. Nihin ni ah kannih tah Kan ngeih le chiah maw kan thim deuh? Kan fim kan thiamnak vialte zong kan maw pakhatnak ah kan tuah kan thim deuh lai? Maw Jesuh dah thluachuah a kan petu, a kan dawtu, kan caah hin nunnak pekin a thitu Jesuh kha kan thim deuh lai? Nihin ni ah tikam ah ummi lawng kan si maw? A cuan sawsawhmi Khrihfa kan rak si maw? A pawian a sawsawh Khrihfa kan si maw? A lawngmi lawng kan si maw? Jesuh hman herhmi kan si ti thei zungzal u sih. Thluachuah maw, thluachuah petu dah kan buaipi deuh lai, kan thim deuh lai? Kan nun i thlennak hin, kan nun i thlennak vulei ah thukpi in lutter u sih. Pathian kan hngalhnak kha thukter chin u sih. Nun va siang law na rum lai, midang kha va bawmh law aan bawmh ve lai, tiah hin a kan cawnpiak. Cu lawng si loin Simon Peter na lawng kha ti thuknak lei ah hin thawn deuh law tiah khan a rak ti. Nangmah le na hawile nih nga tampi kha chep hna nga kha chep hna u tiah khan a fial hna. Nga tampi a fial bantukin a nawl an ngai an chep i nga tampi kha an tlaih. Tuzing caan zong ah hin hi lakhu Sunday lakhu caan hman ni caan ah hmailei kan fale zohkhennak zong ah siseh, hmailei kan nunnak zong ah siseh, Kali Peter Simon Peter sinah Bawipa nih a cawnpiaknak zongah siseh, kan nunnak hmailei kan kalnak ding zongah siseh, hi Bible pahnih ka rak relmi siseh, nihin i thawngṭha kan chimmi tete zong nih siseh, a thar in kan nun kha i thlen hram u si law, thuk chin kau chin in hmailei ah Bawipa bia ngai bu tein thluachuah a kan pektu Bawipa kha buaipi deuh in dawt deuh in hmailei ah kan nunnak kan zeizong vialte pek in thazaang thar lak in kan nun i thlen in hmailei ah lungrual tein kar hlan ṭi hna u si timi zong kha a donghnak ah nan sinah khan sawm le forh ka duhmi a si. Lunglawmnak tampi ka ngei. A ṭhami um si Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak hram ko seh.